Псапэм и псапэр псапэщ, жаӏэ. Яни псапэ болэжьри, абы и псапэу псапэ аргуэру уегъэлэжь Аллахь Тэхьэлам. Гуэныхьым и тезырыр гуэныхьщ, жаӏэ. Гуэныхь къэпхьа, мис абы и тезыр къыптрилъхьэу аргуэру гуэныхь къыпӏэщӏощӏэ, аргуэру гуэныхь къыпӏэщӏощӏэ. Яни зыр адрейм къытохъукӏыж жиӏэурэ, фӏым фӏы къешэ, ӏейм ӏей къешэ, псори зыпыщӏэжа. Псапэ закъуэ щыӏэкъым, гуэныхь закъуи щыӏэкъым. Атӏэ зы псапэм нэгъуэщӏ псапэ и гъусэ, зы гуэныхьым нэгъуэщӏ гуэныхь и гъусэ. Ахэр я зырыз я закъуэу къежьэу, я закъуэу кӏуэдыжу. Мис ар тщыгъупщэ хъунукъым зэикӏи. Зы фӏым фӏы къыкӏэлъокӏуэ, ӏейм ӏей къыкӏэлъокӏуэ. Фӏы цӏыхум елэжьауэ щытмэ, а фӏым нэгъуэщӏ фӏыгъуэшхуэ куэдым я бжэр къызэӏуех. Ӏункӏыбзэм хуэдэурэ а зы фӏыр, а зы псапэр. Ӏункӏыбзэ хуэдэу зэӏуехри, адэкӏэ къыкӏэлъокӏуэ адрей фӏыгъуэхэр.